Min ji we re ayeteke Xwedê xwend, li ser wê ayetê çend kelîma ji vê nefsê xwe re bêjim, paşê çend kelîma emanete vê nefsê vekim. Vê nefsê mala me şewitand, vê nefsê em ji riya Xwedê derxistin, vê nefsê nigî pir peya şemitand. Xweda Ezze we Celle vê nefsê îslah bike. Ya Rabbî vê nefsê îslah bike. Ya Rabbî me hevdi şêrînkirin bide. Ya Rabbî muhebbeta me zêde bike. Ya Rabbî hesûdiyê ji qelbê me derbixe. Ya Rabbî fesadiyê ji dilê me derbixe. Ya Rabbî huzûrê di mabeyna misilmana de temîn bike. Ayeta mixandî de Xweda Ezze we Celle wanî dibêje, Kullu nefsîn zaiqetul mewt, li ser rûyê dinê ku çi heyse canli, ku çi heyse yaşemîş diwê her tişt dikê mirinê tehm bikê. Tu kes li ser rûyê dinê tune ku bira mirinê tehm bikê. Rast e li bajarê Urfê zalimek kurê zalima derket, digot navê min Nemrûd e, ez namirim, werga navek li xwe kir û Xweda Ezze we Celle mêşeke topal musallatê kir, wê mêşê hat ruhê Nemrûd li wê derê stand. Yanî kesekî li ser rûyê dinê nemrê tune. Hîro ez ji we re şorê dikime, siwada ez jî di binê erdê kevim, hûn jî di binê erdê kevin. Kesekî nekevê binê heriya sor, heriya reş tune. Ê madem werge ey însan, madem Xweda Ezze we Celle li heniyê te ya zikiriye, tu dikê vê mirinê tehm bikiye, madem mirin emrê Xweda ye, ew emra dikê werê te jî biwinê, zariyê te jî biwinê, pîra te jî biwinê, bav û diyê te jî dîn, tu ji wê re jî bûyî şehde. Pekî çira tehmê devî te narivê? Çira va dinya hinekî li ber dilî te reş nawê? Çira dinya li ber dilî te tehl nawê? Çira tu yanî ku meri çito misilmanek ku ji Xwedê re îbadetê dikî, pir misilmanê îmanê xwe yê kêm, çira tu ji dinê re îbadetê dikî? Çira ey misilman, ey însan ama paşê jî ey misilman? Çira tu ji malî dinê re îbadetê dikî? Çira tu ji pera re îbadetê dikî? Çira tu ji erda re îbadetê dikî? Yanî ma va erda ji kê re bû war, ji kê re bû xwan, dikê ji te re bû wê war û xwan e. Ji kesî re nebû, ji te re jî nawê. Ê madem werge, de werin em hişyar biwin, de werin em guhê xwe bidine kelama qedîm, kelama Rebbê alemê. Madem werge, bira ayetê Xwedê ji derdî me re biwê derman. Kullu nefsîn zaiqetul mewt, Ey însan, ey misilman, li ser rûyê dinê ku çi heyse her tiştikê mirinê tehm bikiye. Tu jî ye mirinê tehm bikiye. Thumme îleyna turceûn, paşê hûn dikê vegerin werne ba min e. Li huzûra Rebbê alemê her însan dikê kom biwê ye, hesabê xwe Rebbê alemê dê ye. Mirin emrê Xwedê ye. Emrekî te'l e. Mirin emrê Xwedê ye ama hindirî mera dêşînê. Mirin emrê Xwedê ye ama çavê mera şil dikê. Mirin emrê Xwedê ye ama huzûrê mera direvînê. Ê çi ra? Tema me dawiyê mirinê bi çav û serî xwe nediye ha. Tema eynel yeqîn, îlmel yeqîn li cem me misilmana tune ha. Tema ku em çito a niha îna dikin ku saet 5 derwas bûn ku azana mexreb hate xwendin, piştê mexreb ku dikê çito dinya tarî bûye, îmana me bi tarîbûnê dinê hey, ama îmana pirek misilmana bi cennet û cehennemê malesef eynel yeqîn, îlmel yeqîn tune. Tune diye mirin me pir ditirsînê. Tune diye mirin xewê şeva li me dikê hesret, yanî arê cehennemê û xweşiya cennetê me bi eynel yeqîn û îlmel yeqîn me îna nekiriye diye. Malesef hîro em ji malê dinê re bûne qûl, malesef hîro dinya li ber dilê me misilmana pir şêrîn bû. Mirin emrê Xuda ye. Her misilmane mirinê tehm kê. Dehî do ez hinekî kêfî we xweş bikim. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem di hedîseke xwe de dibêje ku Tuhfetul mu'minul mewtu Mirin semede misilmana xelat e. Mirin semede misilmana hediyeke mezin e. Sehabî pirs dikin Ya Resûlallah mirin tehmê devî me ra direvînê. Ya Resûlallah ku ewladekî me ra wefat bike se ar bi kezayê û kezawê me ra dikevê. Pekî ya Resûlê Xweda mirin çito ji misilmana re hediye yanî ji dinyê rawûn çito dikê semede me ra bi wê xelateke mezin, çito mirin dikê bi wê hediyeyê. Resûlê Ekrem ji wan re diwêjî, Misilmanekî eynel yeqîn, îlmel yeqîn bi cennetê, cehennemê îman bike, misilmanekî di riyê Xwedê û pêxemberê Xwedê de bimeşe, piştî mirinê wan semede wan cennet heye, cennet hêviya misilmana ye, cennet hediya tewre mezin e. Yanî misilman ku şerbetê mirinê vedixwe, dikeve baxçekî cennetê heya riya qiyametê, ku qiyamet li ser serê dunê de tê, ku hesabê da hesabê xwe da Rebbê alemê, Piştê hesib dikê herê nava cennetê ye, mal û merî xwe bûnê, ji pêxemberê xwe re înşellah bi wê cîran e. Semede wê mirin semede misilmana hediyeke mezin e. Xweda Ezze ve Celle mirinê me semede me bikê kêfxweşî înşellah. Mirin hediyeke mezin e, heger mirin ney xweş biya, heger mirin ney şebaw biya, ma Xweda Ezze ve Celle ew pêxemberê ji erd û ezmên re kirî rehmet, Rehmete lil alemîn Hezretî Muhammed, ma mirin bi wî însanî mezin, bi wî pêxemberî mezin, ma tehmkirin dida. Mirin li pişt perdê de xebereke xweş e, heger va xebera neyê xweş biya se, tehm nedikir pêxemberê Xuda ye. Resûlê Ekrem mirin tehm kiriye. Ya Rebbî tu mirinê me ji me re bikî xebereke xweş. Xuda Ezze we Celle di ayetê Quranê de wanî dibêje, Estaizu billah, Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu yudxilhu cennâtin tecrî min tehtihel enhâr Ew kesê şope Xwedê û pêxemberê Xwedê bimeşin, ew kesê tabi'e Xwedê û tabi'e pêxemberê Xwedê bibin, piştê mirinê wan semede wan cennet hey, ew dikê têkevine ara cehennemê ye, nîvê cehennemê ye, ew dikê têkevine orta cehennemê ye, semede wan cenneta Firdewsê hey. Wemen yetewelle yu'ezzibhu ezaben elîma Ew kesê Xwedê û pêxember nas nakin, semede wan jî ezaben elîma, arê cehennemê heye, ezabekî elîm, ezabekî şedîd, ezabekî mezin semede wan heye. Ya Rabbî tu me ji wan kesan nekî. Ya Rabbî tu me li şope xwe û pêxemberê xwe meşandin bidî. Ya Rabbî tu vê mirinê semede va miriyê ku min qalê kirî û semede miriyê cemaata hazir giya înşellah bikî hediyeke mezin. Mirin emrê Xuda ye, mirin tehmê devî me ra direvînê. Hezretî Umer Xwedê jê razî bê, sirf semede mirinê ji bîr nekê. Yekî xwe bi pera girti û tiye royê pênc wexta ji min ra bêjî ku ya xelîfê misilmana mirin heye. Heger meri mirinê ji vî hişî xwe dernexê, ji aqlî xwe dernexê se meri zû zû nakevê riyê şeytên, Zû zû meri riyê xwe xwar nake, çunki misilman zanê ku mirin hey, çunki misilman zanê ku dinya fanî ye, axîret ebedî ye. Êdekê madem axîret ebedî ye, madem axîret dikê ji misilmanan re biwê war, pekî misilman çira dikê ji mirinê bitirsê? Heger emelê xwe neyê rind in se, heger arê misilmana de fîtnelixiyê, fesadlixiyê, hasûdiyê dikê se, heger malê misilmana xerab dikê se, Heger semede yanî du qurş pereyî dinê îmanê xwe dirfûşê se, ew misilmanî îmana xwe firotî bi malî duniyê, ew bira ji mirinê bitirsê, bira ji mirinê her tiştî zêdetir bitirsê. Mirin semede wî ezabê cehennemê ye. Gelê misilmana eynî nola Bedû'uzzeman Seîdê Nûrsî gotî, gerek em jî vê gotinê ji xwe re bikine sertac, Vê gotinê di qelbî xwe di hişî xwe dernexin. Ez fanî me, tiştê fanî naxwazim. Ez aciz im, tiştê aciz naxwazim. Ez ê rihî xwe teslîme Rebbê alemê kim. Xênceyî rehmê Xwedê, hevaliyê Xwedê ez ê tiştekî naxwazim. Em fanî ne, ama em tiştê fanî, neûzûbîllah we tenzîh dikim. Pirrek misilman zanin fanî ne, însan gî zanin fanî ne. Ama dinyê ji Xwedê pirtir hez dikin. Misilman zanê fanî ye va dinya jê re namînê. Pîrê xwe ji Xwedê zêdetir hez dike. Misilman zanê fanî ye va dinya jê re namînê. Ewladî xwe, erdî xwe ji Xwedê bîtir hez dike. Xwedê wa misilmana îslah bike. Em fanî ne gerek em tiştê fanî nexwazin. Em aciz in. Em dikê tiştê aciz çi bikine? Tiştê aciz yanî hîro erdek te kirî bi trilyonek pere sed donim erd e. Heyî heyat nerî fistiqa lê neçînî xizmet nekî. Ma ew erday aciz e nikanê xwe di ortê xwe de dara mezin bikê dara binêrê ew daray aciz e siweda nikanê fistiqa te dê ancax ti xizmetêkî û ti jî ji da ti ji xwe yî aciz î. Ê pekî tî aciz î tu tira tiştê aciz viqasî zêde hez dikî. Tî fanî, qelbî xwe bi tiştê fanî ra girê mede. Tiştekî wergî şewe û bixwaze ku. Gote piştê xwe dayê ne bira çirmîş biwê ne jî bira bimrê, ew jî Rebbê alemê ye. Ya Rabbî tu zatê xwe li ber dilê me şîrîn bikî. Ya Rabbî tu Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem li ber dilê me şîrîn bikî. Mirin te'l e, mirin kezewê misilmana dişewitînê, ama vê rind zaniwin ku meri bi nixweşiyekê dikevê, heya meri dermanekî te'l ve nexwêse ew nixweşiya ji bedenî me re dernakevê. Dinya jî nixweşî ye. Em bi nixweşiya dinê ketine. Heya ku mirin nekevê malê me, heya ku em ji vê dinyê xelas newin se, nixweşiyê me tedawî nawê. Xweda Ezze ve Celle dawiya me giya bike cennet înşellah. Xweda Ezze ve Celle ew însanê miqalê kirinî yanî Apê Bekirî Mistefê, Apê Mihemedî Îmêm, Îsima Sêwi, Hec Evdiyê Sêwi, Tornê Apê Gulî, Xweda Ezze ve Celle giya bi rehma xwe kêfxweş bike. Rebbê Alemê Ezze ve Celle li dinya ebedî li axîretê destê me giya bigeyne hevdi. Înşallah em jî ji wefatê wan ji xwe re şîretekê derxin. Wextê ku em mistek herri bi destê xwe çedikine ser bedenê wan, em ji bedenî wan ji xwe re îbretekê derxin. Berî wefatê xwe înşallah em hem muhasaba vê nefsê xwe bikin hem jî qîmetê xwişk û birayê xwe yê misilman zaniwin înşallah. وأقول قولي هذا وأسأل الله لي ولكم التوفيق أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله العظيم. الحمد لله حق حمد والصلاة والسلام على من لا نبي من بعدي وعلى آل طيبين طاهرين وصحابة الغر الميامين رضوان الله تعالى وعليه وعلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم في مشارق الأرض ومغاربها أجمعين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أرسله الله الرحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إخوة الإيمان إن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالصلاة والسلام على هذا النبي الكريم فقال جل جلاله إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. إنك سميع قريب مجيب الدعوات. يا رب العالمين ويا أكرم الأكرمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون. ریا قیامت الارض محشر. مال و اولاد فایده که نادن مرا. الا من اتى الله بقلب سلیم. اید که فایده که بگین مرا. قلب مرای سلیمه. او قلب مرای لسر روی دنه. تسلیم دین رب عالم بویه. خدا عز و جل اولاد ما بک اولاد خیرله. مال ما بک مالکی خیرله. و انشالله حیا نفس ما داوی. وی قلبی وی دلی تسلیم دین اسلام بک انشالله.